Denggenyo tuy kantak panggep ti paspasama, dagiti galat ken sursuro nga permi analaan, paspasagit ken inapal, ginura ken inapa, awan pulos ti babainda, ipost da bay ta Facebook da. Tay tao analaing unay amaki apa, isuda no kuwa tay awan putno agagayem na. Tay tao analaing asuma uting iwat na, isuday ta tay parabitab chismos at kalsada. Tay tao abyangot agsisiim ti obrana, tay garaw ken ignay mo isutsang kasipot na. Uraen na ka abigla-bigla, uray awan gap-gapuna, isuday da tay agbibisin at dadakets nga apal na. Denggenyo tuy kantak panggep ti paspasama, dagiti galag ken sursuro nga permi analaan, paspasagit ken inapal, ginura ken inapa, awan pulos ti babainda, ipost da bay ta Facebook da. Tay tao analaing unay amaki apa, isuda no kuwa tay awan putno agagayem na. Tay tao analaing asuma uting iwat na, isuday ta tay parabitab chismos at kalsada. Tay tao asadot kenawan no pobrana, isuda kita tay mang perperdi, day tati libangan da. No sikaket gimura iti day tuy akanta, nalabit amay saka at ladakes nga apal na.